Les arbres sont là, dans leur silence immense, leurs racines enchevêtrées dans la mémoire de la terre. Il n'y a pas de hâte dans leur croissance, ni de regret dans leurs branches. Chaque feuille, fragile et éphémère, danse au rythme du vent, comme un souffle entre deux mondes. Ce sont des êtres qui respirent et murmurent en même temps, mais leur langage nous échappe, enveloppés dans le bruissement des saisons. Ils naissent de l'ombre, absorbent la lumière, puis l'offrent en retour, à la manière d'un secret chuchoté à l'oreille de ceux qui savent écouter. Les racines ne cessent de se tendre, de s'enfoncer dans l'obscurité du sol, tandis que les branches cherchent à atteindre cette étendue infinie qu'on appelle ciel. Leurs racines sont des archives, des témoins muets du temps qui passe. Les branches, des antennes tendues vers un avenir indécis. Les arbres ont un rythme qui ne s'explique pas, un rythme tout en douceur et en patience, loin de la précipitation des humains. Dans l'instant, tout se trouve dans le mouvement lent de leur écorce qui se frôle, dans la façon dont les feuilles frissonnent au moindre frôlement du vent. Parfois, tout semble figé, comme si l'arbre prenait un instant pour regarder en arrière, pour mesurer la durée de son existence. Mais ce n'est qu'une illusion. Les arbres, eux, savent que tout s'étend et se contracte à la fois, comme une respiration profonde qui se poursuit au-delà de la vie d'un être. Quand ils tombent, ce n'est pas une fin, mais un passage. Les racines, dans leur obscurité, gardent les traces de cette vie. Un arbre qui tombe, dit-on, laisse derrière lui une marque invisible, une forme d'empreinte du monde qu'il a habité. Dans chaque écharde de bois brisé, dans chaque fragment d'écorce détachée, l'histoire continue. Et nous, observateurs furtifs, sommes là, à regarder ces géants, à leur accorder une brève attention, comme si le temps était notre seul bien. Alors que pour eux, il est une substance plus subtile, une alchimie de patience, de souffle et d'ombre, une étreinte silencieuse avec le ciel, la terre et tout ce qui les entoure. L'arbre qui cache ce qu'il reste de la forêt. Sous les cieux éteints où l'air se fait rare, les arbres, témoins d'un souffle ancien, résistent. Ils nous parlent en silence, enracinés dans l'espoir, portant l'ombre et la lumière, là où le monde insiste à oublier que nos vies ne sont qu'un fil, un partage. Les arbres, gardiens des mémoires, silencieux témoins des âges passés, sont les poumons de notre terre fragile. Là où l'air inspire, où la vie s'épanouit. En notre air, leur souffle se fait rare, comme un air qu'on oublie de fredonner. Le bois, autrefois infini, aujourd'hui s'efface, sous la hache, sous la scie, sous l'indifférence. Océan de verdure, les forêts immenses se consument, se rétrécissent en cendres. La déforestation gronde comme une tempête, vestige d'une combustion, trace du feu éteint que l'on donne de se déchaîner sans fin. Mais dans chaque racine,
dans chaque feuille, il y a un appel à se souvenir, à se reconnecter. L'arbre n'est pas seulement une hauteur s'élevant contre le ciel. Il est mémoire, un souffle entre deux splendeurs, un lien ancien et une sagesse lueur. Sous l'ombre silencieuse des cimes qui s'élèvent, les arbres respirent, les racines dans la grève. Dans le chant du vent, dans le murmure de la sève, ils sont l'âme de la terre, le pouls sans trêve. Si nous pouvions voir comme lui, raciner notre existence dans la terre, relier nos pensées aux échos des branches, nous sentirions l'énergie qui circule entre l'humain et l'arbre millénaire, entre l'humain et l'univers. L'arbre, mémoire d'eau et de lumière, a un écho de la nature douce et première, n'a pas de voix, mais il parle à l'âme, tant que l'on sait l'écouter, avec les mains, avec le calme. S'il tombe, un monde entier chavire, mais s'il pousse, il nous invite à grandir. Alors peut-être que chaque branche, chaque racine, est un chemin vers l'équilibre qui se devine, un appel à redonner à la terre ce qu'elle nous donne, l'énergie de l'éternel qui frissonne, un souffle de vie partagé qui s'étend. Dans chaque arbre, un avenir en suspens, une promesse entre tous les vivants. L'arbre est un écho de notre propre humanité, ce qui, en notre ère, mérite d'être préservé. Un modèle de patience et de résilience. Si nous l'aimons et le protégeons sans patience, nous sauverons l'humain de notre existence. En notre siècle, quand la terre se fissure, quand les forêts tombent, que la vie endure, nous oublions l'énergie secrète qui nous unit, les arbres et nous, dans un même souffle épris, tissé dans la toile invisible de l'harmonie. La déforestation, cette haleine de feu furieuse, emporte des siècles de sagesse silencieuse, nous coupe de nos racines des mémoires enfouies. Pourtant, dans chaque branche qui s'élance, se cache un rêve d'innocence, un lien que le temps et la violence ne devraient pas effacer. L'arbre est un être oublié, une présence ignorée. Mais dans sa sève, dans sa feuille, dans sa peau rugueuse, c'est toute la sagesse d'un monde en son essence. S'il meurt, c'est un souffle qui s'éteint, un futur qui s'étiole, car chaque arbre est un espoir, une résistance, un gardien du ciel, un pont entre la terre et les étoiles. Devrions-nous, un instant, nous glisser dans l'écorce, écouter la vibration des racines qui s'entrelacent, sans force, nous identifier à ce vieux noyer, à ce saule pleureur, devenir nous-mêmes la branche qui s'étire vers la lueur, le tronc fort face aux tempêtes, sans crainte ni peur, dans la brise, la feuille qui danse avec Zéphyr, en chœur. Car la forêt vit en nous, et nous vivons en elle. Elle ne nous demande rien, sinon d'être sensible, de sentir cette énergie subtile et indicible, de comprendre que tout est lié, que tout est fragile. Si les arbres tombent, c'est notre souffle qui se fait court. Le cri des troncs, des racines arrachées, est aussi celui de nos cœurs serrés. Mais tant que les racines restent ancrées, tant que les cieux se penchent, demeure un espoir dans chaque feuille frémissante, dans chaque forêt renaissante.